Puila hambai sini joto media takhuru no sing tinoro Kamalpur college of haye TISF ni Puila tinoro committee khajaka sini committee khajamane bisingte sini committee khajamane bisingte singoro convener manka sini borong menang asyik boro Kamalpur degree college of poi tongo tai sinoro bwkhaktwi mishali tai bubar tai boro joto na khayai sinaro sing convener mamani yago sini asyik tai joint convener tong Riyaz Debarma tai Mishali Debarma Salka Debarma bubar Debarma Ashutosh Debarma Amir Tripura Niki Debarma na boro no khoboi sing joto no sing tini TISF ni oro Puila committee khajamani bisingte singo ma kena sing wansugui tong jaga jaga joto Tripura hasteni sini bobagrani je teidulmang tai bini teidulmang bisingte TISF ni committee khajamani tabu almost sing tini Kamalpur jara sopake next time sing sopane maybe unokuti endor mono jara pane soine sing khaka ama kena jaga jaga ni thayo tabu TISF berino belakino speed movement choli tongo o movement no loginan bagai tini jotora asu sini aro bisingo phaiman jo khajak sini joto students sernai tei sernai jik sono parona belanya paifle hambai tini o committee tei ko santini committee khaiman man bagai nong ni buskang ni nahar mong bobo hairok wan suginor tini o TISF tam no pi sini buskang ni nahar mong abono sung sawo reality realizations renaissance revolutions reformations and struggle for existence ni ideology la ti sini twiprasarwchapmwng jeta sing kubi na tabu reformation nango kubi na sing revolution nango kubi na sing tabu reality nango nei o ideology na ti naklai tini TISF ni nahar mong sing jobawo himi tong haisi tang hinba sing tabu sudono ga asuk tongeng liya sernai tai ring sernai jik songni bisingti bahino kaisa student ni bisingti basang sing kaisa movement ongkhorman honi sing kaisa poito tong tai tini jotono poito sajak sini o je sara sernai jik song borok tini o jobawo borok bos yapiri semen bagai borok jotono bwkha thonai jakaise sep ni je kaisa je ko je khajak mani committee khajak mani bahai ma to khatini khajak na hambai media rong no belai ke tong thogo tini ang TISF khlainani chance mangka asuk bosorong kha jong kuno mane amti college ro phaya ageo ani sile senior rok bo phayor pori thangka haipono borok tini twiprasarwchapmwng party haiyungai mane TISF hai amtui kuno TISF kuno amtui khlaijaknai ni college mania khali tam sanai BJP ni hingke ABP amtui sapai amtui ro NI chwe tam hin tongo amtui mangse khlai oran thango belai kosto kali pori uchung anbagai chung baddong kha TISF khlaina nangsinai hinai chung tini amtui tini sarnokol khlaiga anbagai chung tini gothon khlaiga ta প্রতিষ্ঠা খাইগা বাংলা কইকে সাও সুকনা হামবে ini TISF committee khajake bahai ma to hanaro ই তামনা chung belake na tong thanglai je tamke chung mahe ekta bubagrani logi bini logi chung yakmo milai sam thanjakai tangnan bagai jora mangkha belake tong thanglai je tai ang u college phai mani ang taklai first semester obane Puila yapharo man orate ang mahe ekta tamhani Miskang thangai manan ekto mai samgang tini mai hinka baisoni lagi da san lagi tawro phai manjang nai bor tamhem borong rang incharge ni lagi belken tong thokjak ta ni lagi an semisen borok tong baisong tong dara song tongo pal chung thanje ke je samung ma tang na belken tamhem khau khu jeken tong thalai jak angwan sugu borok anu sabor khai chung jotona sin miskang tong baisong mono chung jeman sabor khai bor uchuna khainai naga chung thanje himlai nai norbo college ni sini abo tini khajak mani nong college ni mo government degree college Kamalpur nin sin mong kai ani sinmong ang niki dabuna mongke para kolai gonta sarani